Tripura Cricket Association seklaimani patimungo kwtal bupra. Tang salphungo Rajakhor Agulini dalbidal amchaio thepajak mankha Taposh Ghosh, Timir Chanda tei Kala Manikni poster. Postero swijakha 16 crore rangni MBB floodlight Kesekerengni nayok hwnwi. Twrwk twrwk teibo se ubrum jabrum wngnani phaising Tripura Cricket Association. Kaisani yagulo kaisa patimungno twiwi koksilsamung tei phiroklai koksilsamungo salbrumno tongphlajak Tripura Cricket Association tangnok. Phiyaba Tripura Cricket Association seklaimani patimungno twiwi tangsalo nukjakha kwtal bupra. Tang salphungo Rajakhor Agulini dalbidal amchaio thepajak mankha Tripura Cricket Association tangphang Topon Ghosh, Vice President Timir Chanda tei Kala Manikni poster. Postero swijakha 16 crore rangni MBB floodlight Kesekerengni nayok hwnwi. Poster thepajakmani patimungno twiwi Tripura Cricket Association tangphang Topon Ghosh koksilsamung tisakha, TCA tangnogo thangmani jorao borokno lama kasunai bororokno Rajakhor Aguli gwnangwi o poster thepao hwnwi. আজকে 24 জুলাই, আমরা সকালবেলায় আমি বাজারেও গিয়েছিলাম। কিছু কিছু জায়গায় আমরা দেখলাম কিছু দুষ্কৃতিকারী যারা আমাদের পথ আটকেছিল সেদিন পিছিয়ে যাওয়ার জন্যে, এবং আমাদের রাজ্যের গর্ব যিনি তিমির চন্দ, ওনাকে পিস্তল উঁচিয়ে ওনাকে যেতে বাধা দেওয়া হয়েছিল এবং ওনাকে মেরে ফেলার জন্য প্রস্তুত ছিল ওরা। ওই দুষ্কৃতিকারীরা রাতের অন্ধকারে কিছু পোস্টারিং, আগরতলা শহরে নোংরা পোস্টারিং করেছে। এই পোস্টারিংয়ের বিরুদ্ধে আমরা তীব্র প্রতিবাদ জানাচ্ছি এবং আমাদের যারা উচ্চ কর্তৃপক্ষ আছে এবং প্রশাসন আছে, আমরা প্রশাসনের কাছে, প্রশাসনের নজরে গোচরে জিনিসটা আনছি এবং সুষ্ঠু বিচারের মাধ্যমে আমরা এগুলির তীব্র প্রতিবাদ করব। Phiyaba Tripura Cricket Association ni jwngjalno twiwi tabuksak jora mungsa kok saya thwngbedekni montri tei hasteni montri okra. Aboni bagwi dalbidal thwngkwrwng bodolni ojomarokni bwkhaktwi tisajakkha dalbidal koksilsamung. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.